Ҫӗнӗ Лапсарта пурӑнакансем урамра ҫутӑ ҫуккипе кӑмӑлсӑр. Кун пирки вӗсем Шупашкар хула пуҫлӑхне иртнӗ эрнере ӗҫлӗ ҫулҫӳрев вӑхӑтӗнче пӗлтернӗ. Поселокри лару-тӑрупа Леонид Черкесов ҫӗркаҫ тепӗр хут паллашрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Леонид Черкесов поселока тӗттӗмленичченех ҫитрӗ. Унччен вӑл халӑхӑн ытти ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Сӑмахран, кунта пурӑнакан чылай ҫынна вырӑнти лавккари хаксем ӳссе кайни канӑҫ памасть. Сӑлтавӗ конкуренци ҫуккинче. Хула пуҫлӑхӗ сӗт-турӑх тата пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла хакӗсем ытти лавккаринчен чылай уйрӑлса тӑнине асӑрхарӗ. Конкуренци ҫук пулсан, Лапсарта ҫывӑх вӑхӑтра супермаркет хута яма ирӗк парӑпӑр, терӗ вӑл. Ҫапла майпа хаксем йӗркеленессе шанать пуҫлӑх. Поселокра пурӑнакансем суту-илӳ ҫурчӗсӗр пуҫне тата Перекет банкӗн уйрӑмӗ уҫӑласса кӗтеҫҫӗ. Укҫа кирлӗ чухне вӗсен час-часах хулана кайма тивет. Леонид Черкесов кун пирки банк ертӳҫине пӗлтерме шантарчӗ. Тепӗр пулӑм вара Лапсар ҫыннисене пысӑк савӑнӑҫ кӳрет. Кунта ҫитес вӑхӑтра садик юсама шутлаҫҫӗ. Ҫапла майпа тепӗр 60 ача валли вырӑн пулӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Каҫалапа Леонид Черкесов поселокри лару-тӑрупа паллашрӗ. Тӗп урамсенче ҫутӑ пур. Ытти ҫӗрте вара тӗттӗм вӑхӑтра такӑнса ӳкме те пулать. Хула пуҫлӑхӗ хӑш-пӗр лаптӑксене ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗчченех ҫутӑпа тивӗҫтерме шантарчӗ. Ытти ҫӗре те ырлӑх ҫитмелле. Вӗсен проекчӗсене ҫитес ҫул хатӗрлӗҫ.